Governante Munisípiu Dili ho estrutura hala'o enkontru, aproveita relata progresu servisu ba Komandu Jerál PNTL, Komisáriu Jerál Henrique da Costa. Enkontru ne'e rasik realiza iha salaun Komandu Munisípiu Caicoli, Dili, kinta-feira, loron 22 fulan Fevereiru, tinan 2024. Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Jerál Henrique da Costa hateten, iha enkontru ne'e, Komandu Jerál fó orientasaun ba Komandu Munisípiu, aproveita hato'o mensajen husi Prezidente no Primeiru-Ministru kona-ba aprezentasaun servisu PNTL nian ba komandu sira, hodi relata fali ba membru sira iha terrenu, atu mantein servisu ne'ebé hala'o ona iha tinan 2023, hodi bele servisu di'ak liután. Komisáriu Jerál mós husu ba membru sira atu hakbesik an ba komunidade sira, no halo atendimentu ba komunidade sira ho di'ak. Ohin halo vizita mai ne'e, hodi halo enkontru ho komandante munisípiu, ho ninia estrutura sira, hodi hato'o mós orientasaun komandu ninian ba sira. Depois, ita mós hodi hato'o mensajen ne'ebé maka Na'i Prezidente, mós Sua Exelénsia Primeiru-Ministru hato'o bainhira iha enkontru Konsellu Superiór Defeza e Seguransa nian kona-ba prestasaun servisu PNTL nian, hatutan ba iha komandante sira ho estrutura para atu hodi kontinua ba membru sira hodi mantein servisu di'ak ne'ebé maka 2023, durante hala'o ona. Entaun, husu para atu bele halo di'ak liután. Prinsipál ne'e maka ne'e tenke hakbesik liután ba iha komunidade, depois atendimentu ita-nia komunidade, tenke ho profisionál. Kuidadu mós ita-nia linguajen, tenke nafatin respeita ita-nia komunidade sira. Buat ida ne'ebé ita orienta sira atu halo di'ak liután maka vizita ba iha ita-nia komunidade sira, vizita mós ba iha eskola, vizita mós ba iha universidade sira, hodi sensibiliza kona-ba lei sira ne'ebé maka iha. Ne'e mós parte ida husi prevensaun krime ninian, ho mós prevensaun ba iha asidente tráfiku ninian, no mós violasaun ba iha kódigu estrada ninian. Tanba dadus ne'ebé maka ita iha katak 2023 ne'e, iha sidadaun hamutuk 86 maka lakon sira-nia vida tanba konduz transporte kareta ho motór ne'e. Enkuantu Komandante Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Polísia Orlando Gomes hateten, ho vizita Komandante Jerál ba Komandu Munisípiu ne'e hanesan oportunidade di'ak ida ba sira, hodi komandu bele aprezenta preokupasaun no nesesidade ne'ebé sira presiza. Iha mós difikuldade ne'ebé Komandu Dili enfrenta durante ne'e mak transporte, kondisaun edifísiu komandu nian, inklui mós eskuadra sira, no mós rádiu komunikasaun. Sua Exelénsia Komandante Jerál, Sua Exelénsia Segundu Komandante Jerál, ne'ebé mai iha Komandu Munisípiu Dili. I ne'e oportunidade ne'ebé maka di'ak, atu nune'e komandu bele aprezenta preokupasaun sira, nesesidade ne'ebé maka ita kestiona ohin husi aprezentasaun ne'ebé ita hato'o ba iha Sua Exelénsia na'in-rua. I espera katak preokupasaun no mós ba iha nesesidades ne'ebé maka ita presiza, komandu presiza toma atensaun, ita hato'o ona ba Sua Exelénsia na'in-rua para atu nune'e bele toma medidas ba iha preokupasaun sira ne'ebé mak komandu. Ita haree iha ne'ebá iha difikuldades kona-ba transportes, ne'ebé mak ita hato'o, mós ida parte ida mak kona-ba kondisoens ba edifísiu komandu ninian, no mós eskuadra sira, ohin ita mensiona hotu iha ne'ebá. I mós iha difikuldades ne'ebé maka ita hasoru kona-ba hanesan, liuliu kona-ba hanesan rádiu komunikasaun, ne'e presiza apoiu maka'as para atu nune'e ita bele halo transmisaun komunikasaun di'ak para atu atendimentu di'ak ba ita-nia komunidade sira. Kona-ba postu móvel, ohin ita halo aprezentasaun bazeia ba programa Sua Exelénsia na'in-rua ninian ne'ebé maka tun mai iha Komandu Munisípiu Dili. Tanba ne'e mak ita uza postu móvel ne'e hanesan planu ba futuru, ita presiza rekursu, ita presiza fasilidades, rádiu komunikasaun sira-ne'e, ne'e sai pakote ida, ho atu nune'e ita bele halo atendimentu besik liu ba ita-nia komunidade sira, atu nune'e sira bele sente seguru katak prezensa polísia liuhusi proximidade ninian. Tanba ne'e mak ita iha planu ba futuru, ita tenke presiza postu móvel ida para kualkér atendimentu saida de'it, ita bele bá hatene, liuliu bele, komunidade sira mós bele hato'o keixa, hato'o denúnsia, kuandu ita besik liu ba komunidade sira, sira bele hato'o sira-nia preokupasaun sira komunidade nian bele hato'o mai iha polísia. Marka prezensa iha enkontru ne'e maka Komandante Jerál ho nia Segundu Komandante Jerál, Komandante Munisípiu Dili, Komandante Eskuadra sira, inklui membru PNTL sira seluk. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.